Basi wo uhima pvondze hata wo ndo djuse mihono dja. Hata wo handza wale ye train. Wo handza wale ye train. Hata wo udja wakaze mihono harimwa o udo wahe train. Sisi suziona. Mi uziona ntsudja kanye kamdo ziona. Sisi, si uziona. Mi uzione katsipva she train. Ndo wazungu makafiri, na ila ndrongo ya usilamu. Hata mashinwa ne majapone, majapone, mi uwa wo hudja harimwa e train, wakaze mihono djawo. Harimwa e train ngwangalia we mdrume pvo yalo hondani. Hau ngwangalia we mwanamshe pvo yaliyo ho harimwa e train. Hau ngomlaha wo utsundja djawo. Wo utsundja djawo ndo angalia. Ah, wo ndo lila djawo. Wo djawo, ngwawalahao. Hata mashinwa, wo ndo tayila. Ha, ha, ho, sho, he, hu, hiri, hu, ho, he, hu, ye, hu, ye. Hata shishinwa shaho mdru kasobela ngwambo dje. Wabala, yaani, wo udungana, waonese, uka ula mdrumshe wahe. Uka ula mdrumme wahe, uka ula mahaba, uka ula ndo mwandzani, uka ula ndo wana, uka ula, nde namna he dini, namna wakufanya. Sha mkomori. Sha mkomori. Natsoka vantara wa ushi. Mkomori. Fiki keri matso. Lazima nambe yenge ndjondjo harimwa e article idjo ka numéro 7 ilo ndziro. Sha mkomori. Natsoka vantara wa mahaba ya ndrabo. Mkomori. Natsoka vantara wa mahaba ya ushi, mahaba ya ndrabo na mswalata. Mahaba ya ushi na ndrabo na mswalata. Mkomori. Ye mdrumme ngudjo pvo mlango dju. Awe mdrumshe hala hazini ngudjo, eka ngapvo lo na haja naye. Pvale mdrumme akantsi ngwangalio télé. Mdrumme akantsi, pvala ngufanyo hazi zahe. Pvale mdrumshe akantsi ngwangalio télé. Pvale mdrumshe ngena hazi zahe. Pvale mdrumshe nge harimwa telefoni. Pvale mdrumme adja ngubuo mlango. Pvale hata katsina haja naye. Mdrumme adja adjibula wo mlango. Eka lo lemba haja naye. Ye mdrumshe adja abuo mlango, eka lo na mba haja uka pvanu we mdrumshe wangu akaroha mdjuhoni mlaiki. Eka yalo na haja uka pvanu we mdrumme wangu akaroha ngamdjuhoni mrenge pvo mlango dju. Eka pvala ngena mba haja uka pvale mdrumshe hakala hazini halemewa mdjuhoni mrenge mdrumshe hangu ni mlaiki pvo mlango dju. Eka lo na haja. Awe mdrumme nguroha. Pvale mdrumme ngondo Paris yende yafanye 4 jours. Pvale mdrumme hata ngondo Dubaï yende yafanye 2 semaines na 1 mois. Pvale mdrumme hata ngondo Komori, yende yafanye 1 mois na 2 mois. Pvale mdrumshe wahe ngondo voyage, yende yafanye 2 semaines na 3 jours na 1 mois. Pvale mdrumshe wahe ngondo hazini, mahala hule ngondo yatabihe, yende yarumwa nayi, yende yapveye. Mdrumshe wahe ngondo hazini. Pvale mdrumme nge pvala. E mdrumshe nge pvala. Eka waparo wona mdru adjo hamba ngumbeho pvo la gara. Jamais. Eka waparo wona mdru yadjuha, yamba ngudungo ne mdrumshe wahahe, wadungane, wadunge ascenseur, wadungane kimahaba, wasihe pvontsi harumwa ascenseur, wadungane ndo harimwa e bisi, yapashe bisi ye naye, pvo yatswenda hazini, pvo yaundriha ula tsu wakati ndo hazini, yadunge naye nde pvo bisi dju, yapashe bisi, yamlahe, yazingare bisi, yamfanyile djau, ah, pvo hazi ndjema, eka waparo namba habari mali. Hau pvala ngwendo hule, yadunge bisi ye naye, wende hata pvo la gara, yende Gare de Lyon, au yende Saint-Charles, au yende pvo la gara, yende yakentsi ye naye. Yende yahime ye naye, waremwe baridi pvwadzima, waremwe le djuwa pvwadzima, wahadisi pvwadzima, wawone mabani hawe namna wako ukaya, wawone wazungu makafiri, wala wamba wo makafiri namna wako ukaya, wawone mashinwa wala makafiri namna wako ukaya, wawone hata wandru watso waislamu namna wadunga we mastehi ne ze mahaba za ho usilamu, dini hatru namna risomesa, wa mdru atsoka ye naye pvo la gara pvala, mdru yaremwe baridi pvo la gara ye ne mdrumshe, yaremwe baridi ye ne mdrumme, yaremwe baridi ila, hata ye train idje, yahime mrondo ye naye, eka ngupashiyo ye Ouigo, yatabihe naye mirondo ila, wahime mirondo ila ndo hadisi ze mdrumme wahe, au yahadisi ze mdrumshe wahahe, au yahadisi ze mdrumme wahe, au yahadisi ze mdrumshe wahe, hata ye turu yahe idje, yende yandjo harimwa e train mdru amlahe, yapvo msafara mwema, pvo salama, eka waparo namba ndrongo mandiyo wa Komori. Tso watsaha mayele na ntibe na dziwa na mazaraka na ukumbi na djaliko na useku wa ntibe na mayele na bwabwabwa na uvantara. Sha mahaba ya ho usilamu. Ya uka mdru yakene amuru yahahe ne mdrumshe wahahe ne mdrumme wahahe. Ratabu rashida. Wandru yahisi uka pvale mdrumme wahe hadja. Mdru ahisi uka mdrumme nguroho, mdru ngena hamu pvo mdrumme yarohao. Yatsodjoka uka hodahoni pvo tasata pvo masihu. Mdru ya sante. Mdru ya sante, uka pvala ngena susi, uka pvale mdrumme nguroho. Pvala nge hazini mndru ngena hamu hata adjoka hudja. Yapvo ngawenda hu, yapvo ngawenda hu. Yeusa, mndru akene hamu ke mndru mangu nge hazini. Ngudjoka udja pvo djioni, mndru akene hamu ne sentiment. Contraire, mndru ngudjo amba kairi utsoka iho utsidje. Contraire, mndru ngudjo amba baki iho. Mndru atsodjo andze mndru mshe ke pvala nge iho. Au pvale mndru mme nge iho. Mndru katso andi, mndru atsodjo andza atso baki hwa tentswa pvili, au hwa tentswa raru. Ba pvala mndru ngona pvala ngu déranger mndru. Pvala mndru asiona pvala ngu déranger mndru, pvala ngu empêcher mndru, pvala ngu rondoje mndru, pvala tsidjidje, pvala, kunguna disi. Yaani, ntso watsaha harimwa batani, na ushi, na ukalizi, na ukalia, na hwamba zitso zahao, na utra mafitina, na umanisa wandru, na utria mafitina, na shifuba moro, na roho mbi. Tso watsaha, tso watsaha roho mbi, na uyengana, na utra mafitina, na umanisana, na ukazana ndrabo, na upulana sheo, na usikitiha mndru yahundrwa ni ndjema, na udjiviwa na mndru yahundrwa ni mbi. Yaani, Mkomori handza wone mndru yahundrwa ni mbi. Mkomori, ye udjiviwa eka mndru yahundrwa ni mbi, ye dore mazigelegele na masama. Eka isha mwananya hahundrwa ni mbi, basi odo djiviwa djau, ye roho ye uka djau. Ye uka hama pvala handja mbe pvono harimwa ye Jannatul Firdaus. Wo handza waishe mndru yahundrwa ni mbi. Wo handza mndru yeke pvala hahundrwa ni mbi. Mkomori ye udjiviwa eka mndru hahundrwa ni mbi. Mkomori ye udjiviwa eka mndru hahundrwa ni mbi. Ye udjiviwa eka mndru hahundrwa ni mbi. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Watukufu, narindjio harimwa e numéro 7, esheleye ze minuti ba ngapvo zibaki 3. Ramba ngasina 10 choses. Ngasina ndrongoo 10 basi. 10 choses. Ngasina ndrongoo 10 bo watukufu, kapvatsi za ukashe. Ngasina ndrongoo 10, kapvatsi za ukashe. Mimi ntsutsu kashe, haina ndrongoo zadja harimwa edi lazima zambwe. Kapvatsi za ukashe. Ngarindjio harimwa e numéro 7. Ye numéro 7 ndayipvi, ndele suala laniwaswili bo fundi. Wandru wendji ngwatsongo uzisa le suala bo fundi. Lazima uke clair weleze. Ye pvala bo fundi usukula ruhusa le suala kutsusubuti wadjibu na uhamba fikihi kairi matso. Leo ngamdjo djibu. Fundi, rihuzisa suala, rihuzisa deux fois, trois fois, kutsusubuti wa réponse. Na pvala hwamba fikihi kairi matso bo fundi, eya bodja. Tsamba she, nitsoeleza. Mi kado kashe, eza dja harimwa edi nitsutso djibu. Sha kudja djibu le suala, ngamdjibu. Wandru ngwauzisa uka bo fundi. E pvanu bo fundi le suala uka, mndru mme, au mndru mshe, yaleye ye affaire ye wazi yahe mndru mme wahe, au mndru mme yaleye yahe mndru mshe wahe, e pvanu harimwa usilamu iyo haramu, au tsi haramu, yeke mndru mme waye ngudjiviwa, au ye mndru mshe waye nguono ama iyo plaisir, e yapvo usilamu ngwamba udje bo fundi, halafu utsike muhara réponse bo fundi, e maana hwamba ukana, fikihi kairi matso, raison ya ukawe kudora mbano, haina ndrongoo zadja harimwa edi ni uzeleze, pvatsina kahuri mwana ulilo. Réponse, kapvatsi tabu, mdjo réponse. Kapvatsi za udo kashe, pvanu edi ninu idja yeleziwa. Tsambeni kapvanu mi kado kashe. Pvanu mi direct. Yako lazima ridjibu réponse. Wantse fidjo. Wantse fidjo, ba ngamdjo djibu apvasa mtso djibu direct. Ah oui. E yapvo dje bo fundi tsamba ngamdjibu, eke mwanamshe ngwandzo yaleye mndru mme ola, e usilamu wamba dje bo fundi. E masuala mnuzisa, tsiuziswe masuala mdjo djibu. E yapvo yodje, ye halali, ye haramu, ye dje, ye kiri, ye kaikiri, yeke mndru mme ngudjiviwa, na pvo ye nde plaisir, yeke mndru mshe ngudjiviwa, ye yapvo dje. Yaani, il faut réponse, réponse, kapvatsi ya udo kashe. Ah oui, mi handza nike clair. Sha mwandzo none ka nganyi pvanu, hauka ngapvo wandru wafete we Christmas, na pvo Muislamu kado fete Christmas. Muislamu kado fete Christmas. Muislamu kado fete Noël, shele Muislamu atsudjo fete Noël, ili ndjo udjibu réponse. Ili ndjo udjibu ye réponse. Ili ndjo udjibu ye réponse apvasa. Ili ndjo uka direct nidjibu ye réponse, watsina mba mushkila itsoka uyontsi. Amwandzo nimwesheleza randzi uka, owandru wadjoka ufete ye Noël, Muislamu kado fete Noël. Muislamu kado fete Noël, Muislamu kado fete 30 décembre. Wona, mkado fete 30 décembre, mkado fete Noël, inshallah taala, ngandzo pvwake darasa na mihadhara, inshallah taala. Mwenyezi Mungu adjaanlie pvwake mihadhara, pvwake darasa, sha pvatsike ndrongoo za ukufuru, na mvinyo, na bange, na ndrongoo. Non, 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 bismillah. Bismillahi bo watukufu. Aya, narindjio harimwa e réponse. Amwandzo nione wandru wapviye pvala eka nganyi yapvo. Amwandzo nione eka nganyi yapvo, esheleye ndjo udjibu e réponse, esheleye ridjo pveza riwaswili bo watukufu. Naam. Amwandzo niwone wandru wapviye pvala, ok, niwone ka nganyi yapvo, ili ndjo udjibu ye réponse, bo watukufu, pvwatsina, wala tsidjida hupvi na. Amwandzo niwone wandru wapviye, ika nganyi yapvo, niwone bo watukufu na. Ye réponse pvwatsina hunu wala hunu. Ye réponse ndo ukana. Tsimparo mwambiyani harimwa darasa avant. Sha mwandzo nirépété ndro, niclarisse wandru welewe ndro, ba ngapvo wandru watsoelewe zo nahamba. Ngapvo wandru waparo nuzisa suala yo tsiparo idjibu harimwa darasa wandru welewa nayo owasa kwadjelewa. Mwandzo ndjibu ye réponse normal. Ulawana ne Qur'an, ne ze hadisi za Mtrume, na zinu. Ngapvo zinu ndrongoo pvoka Mnyezi Mungu haraza. Ngapvo ndrongoo pvoka Mtrume haraza. Izo mbali. Masalani, ho mndru lala ne mndru mshe wahe, ewazi ya dingo, ila wa dingo epara nde autoroute. Yo Mtrume hamba haram. Ngaridjuwa iyo, eka ndrongoo aya Qur'an yamba, au hadisi ya Mtrume yamba, iyo kaitsina hunu wala hula. Iyo karina udjuwa rambe peut-être, au tsi peut-être, karina udjuwa rambe eka ngo wandzo ukutsuwa, iyo karina udjuwa. Eka aya Qur'an idja, au hadisi ya Mtrume idja, iyo kapvatsi discussion. Masalani, mndru wandzo alale ne mndru mshe wahe wazi ya dingo, iyo haram. Hauka Mtrume hamba, mal'un, halaaniwa, emrendele mndru mshe wahe wazi ya dingo, iyo haram, hauka iyo haram, pvoko ngwa dingo ipara autoroute, wala wahe shetwani, no wahe zilaana, waikaza, ariyo hambwa autoroute, imana iyo kaitsina frein, ye autoroute, iyo kaitsina frein, kaitsina limite, kaitsina ye frein, kaitsina embrayage, iyo direct ye terminus yahayo, yotsoziya harimwa omdji wa Burundi, hata ipviri Burundi iwaswili Rwanda, hopvira Rwanda iwaswili, idéclenche, iwaswili harimwa e terminus yahe jahannama. Hayizo, madama ye autoroute kaitsina frein, kaitsina arrêt, kaitsina arrêt de bus. She autoroute kaitsina arrêt de bus, ya direct terminus jahannama, apvo iyo haram. Iyo haramu ngaridjuwa. Naam. Eza haramu, Mnyezi Mungu haeleza, eza halali, Mnyezi Mungu haeleza, Mtrume haeleza. Naam, izo sa zipvihisa izo, karitsi udiscuter izo. Ngaso harimwa le suala linu na uzisiwa. Mndru mshe, na mndru mme wa halali, Mnyezi Mungu hawaruhusu mndru yandjiye harimwa ye ndziya ya halali ila, yandjiye harimwa ye ndziya ya halali ila, haina qualité mndru yadjoka handza, Mnyezi Mungu nde hamba harimwa ye Qur'ani sha tsi ndami. Mnyezi Mungu hamba harimwa ye Qur'ani, نساؤكم, harimwa Suratul Baqara, نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. Mnyezi Mungu hamba ukana, owandruwashe wahanyu, wo halali ohanyu dju, harimwa ye ndziya ya halali, pvale mbele pvale, Mnyezi Mungu nde hamba, أنى شئتم. Yaani, haina position udjoka handza, omuhimu indje pvala. Iyo nde Qur'an. Apvo mndru atsamba fundi hamba uchafu, mamtso tafsiri Qur'an. Amtso tafsiri aya ya Qur'an. Mnyezi Mungu hamba ukana, نساؤكم حرث لكم أنى شئتم. Hamba owandruwashe wahanyu. Iyo nde sheiwalo shahanyu, iyo nde ardhwi ya wala, فأتوا حرثكم, na mwende mwawale usiwala. Mauri urenge mbendru ngo walo ntsuzi, wale mhogo, wale ndrovi, فأتوا حرثكم, na mwale pvala, ndo harimwa wo usoni pvala, sha tsi ndo dingo ndo usoni pvala, أنى شئتم, yaani, haina position udjoka handza muhimu indje pvala. Harimwa ye tafsiri al-Qur'an. Eshele ndjo wasuli hula hele suala ndjo udjibu. Wakati kandza nipvire randzi djao. Mwandzo nipvire hunu nge ndje nidjibu le suala ndro mradi lewe. Hauka ngandzo ze ndrongoo zikane dalili na tsi dalili na djao. Eni tsona hadisi ngaridjo mwelezana. Hayizo ngandzo haina namna ye tafsiri al-Qur'an. Ye tafsiri al-Qur'ani yitsoandziha, Ibnu Kathiri handziha, harimwa ye tafsiri yahe. Imamu al-Qurtubi handziha, ukana قياما, haka utafsiri aya, hatsoandziha pvontsi, eka ubuwe tafsiri Qur'ani, ngotsodjona Ibnu Kathiri, قياما وقعودا, handziha, reka mndru ngudjoka ulala, reka we mndru mshe ngudjoka uhima, omuhimu nendjo harimwa ye ndziya ya halali. Omuhimu nda pvala pvwandjiye ya halali pvala, kwa sababu. Yo nde usilamu nda mande aya. Reka mndru mshe ngudjoka uhima. Qiyama, nde tafsiri nihamba harimwa ye Qur'an. Reka ngudjoka uhima. Reka ngudjoka unyama ya ruku, sha katsu ruku ya swali, sha ngu ruku, ili yadjo uhenda harimwa ye frontière ya Zaire, yadjo uwaswili Kinshasa, yaani, reka ngu himu, omuhimu iwaswili pvala. Reka ngu ruku, omuhimu na iwaswili pvala. Reka ngu sujudi, sha katsu sujudi ya swali, sha ngu sujudi, ili ye bombe atomique, neze chimique, hau ze missile anti-balles, zidjoka ulawa ho baharini. au zile Shini, au zile Japon, omuhimu ziturune, omuhimu ziwaswili harimwa ila aya Mungu yahamba pvala pvapvo. Reka omdungo hoho mashiriki, reka omdungo hoho est, iyo kapvatsi mbata. Omuhimu haina position yadjo kandza ifa, e Kur'ani yeleza ka halal, haina position yadjo kandza, omuhimu indje pvanu. Reka ngelo ho mbinguni udzuba, iyo affaire. Reka ngelo ho baharini uheya, omuhimu apvo udungwe aya, muhimu nda pvale. Reka ngedjo kaula pvontsi uheya ile harimwe arudhu ya fukare, iyo ndo dju. Reka ngodjo kautiya ventilateur pvo dju ye ventilateur irubuhe ihobohe udzuba, wende udjuwe ka ngedjo kauka ventilateur irubuhe, wallahu alam. Reka kutswandza ventilateur sha ngo wandzo, yani, wende udjuwe, wallahu alam. Ayizo, iyo Usilamu, ye Kur'ani, ye halali, yeleza, ye aya iyo, iyo ketsina mbata butsoka yontsi, upvahano pvwa halali, upvahano pvwa halalan twayiban pvala, uwo nde mdrumshe waho wa halali. Eshile mdru atsofikiri ukaya iyo haramu, iyo tsi haramu. Haina namna ikao, pvala pvwa halali pvala, udjo kaundjia pvala, eka hupviriza mdru udjuha, eka uheya, eka ukantsi, eka uruku, eka usujudu, omuhimu nda pvala, iyo Kur'ani yeleza. Le suala liwaswili pvanu ka, ehe, pvanu pvasa bo fundi kayitsi harimwa ila habari yu naturel ya haki indje pvala. Sha le suala bo fundi rahutsaha uridjibu rangu hale, nde ka mdru harenge masala nde hanywa, ola mwanamshe ngondo yale ila, o mwanamme ngondo yale ila, le suala ilo fundi kutsukiri waridjibu rangu hale. Halafu paro lidjibu sha hupviri ya mrefu, nawe hwamba fiki keri matso. Releze ndro bo fundi ili relewe le suala. Pvanu kayitsi uka nda ila naturel ya halali Mungu yandziha wazi na watsa inu ngedja uka hanywa na indrini na wango bo fundi ngodjuo. He, wa masalani ngwandzo. He, ngapvo, kwatswandza watoto watiti wadola ze bombo wawe sha ngwandzo pvao wakane bombo pvao na indrini wadise. He, ngapvo wandzo pvao waleze, alhamdulillah. Ayizo, e fundi ngwambo dje question. Kapvatsi tabu. Leo fiki keri matso ngaridjibu. Le suala ilo ndo ukana, o wanazioni ngwawo groupe mbili. O wanazioni ngwawo groupe mbili. Les savants, ngwawo groupe mbili. Ye groupe ndzima, wamba ukana, yo tsi ndjema. Au ka kiislamu, hanywa inu idja ivumbuwe Mungu, e hanywa idja ivumbuwe Mnyezi Mungu, ile mba hindru, irongowe. Ye matso, yanu yadja, yarohe matsozi, yaone, yaangalie. Ye mbuwa, inu idja irohe mafrida na makamasi. Ye mashishiyo, ngaone hazi yahayo. Ayizo, ila wazi, ngiyo ne hazi yahayo. Haina mba hindru Mungu yanika mdru, ngiyo na e hazi yahayo. Ayizo, yo tsi ndjema, ho mdru fanya ndrongo hama ndizo, uke hanywa, yende, yandje pvala, irenge ze bakteria, irenge ze mbwade, irenge dja. Ayizo, iyo nde groupe ye ndzima yaho wanazioni. Iyo nde groupe ndzima yaho wanazioni, c'est le premier groupe, ngwaeleza uka ye kiislamu, yo tsi ndjema, yani ngwaeleza uka ye kiislamu yo tsi ndjema, ngwaeleza uka yo tsi ndjema, ho mdru henda yarenge hanywa, yende yado siwakiwa, ule hadisi yao, yarenge hanywa yende yasiwaki mdru, ule hadisi yao, katsu siwaki ye sha ngondo yarenge hanywa, yende yasiwaki mdru, yende yasiwaki, ayizo, ngwaeleza uka yo tsi ndjema. Iyo nde groupe ya mwando. E groupe ya pvili ngwaeleza ukana, yo tsi ndjema sha yo tsi haramu. Yo tsi haramu. Yani, kapvatsi aya ya Kur'ani yaharamisha uka ze ndrongo izo haramu. Kapvatsi hadithi ya Mtrume yaharamisha ukana yo haramu. Yani, kapvatsi aya ya Kur'ani yamba haramu. Kapvatsi hadithi ya Mtrume yahamba haramu. Kapvatsi swahaba wa Mtrume yahamba haramu. Yapvo ibaki harimwa wanazioni basi washindana, walamba yo tsi ndjema, ho mdru fanya, uka ye hanywa mdru andzo avumbwe Mungu afendje yo tsi ndjema. Sha yo tsi haramu. Ayizo, yapvo mi fundi wahe nelezao. Yapvo ntsina udjuwa nambe ka ufanye, au utsifanye, ntsina udjuwa. Shelewa la wadingo kupe makalima yahangu, watsudjwenda wakupe yapvo, wadjwamba fundi hamba namfanya ndrongo fulani. Ah, shelewa la mamunafiki. Sheleze paji zahe almunafikina. Watsudjwamba fundi hamba hari mfanye djao. Au hamba hari mtsifanye hari haramu. Yapvo eka tsamba haramu, wanu ngwadjo nuzisa e dalili hindri. Na mi ntsina dalili ndjo kahamba ka haramu. Eka tsamba mfanye, yapvo, yo tsi ndjema nambe ka wandru wafanye ndrongo wa mandizo. Yapvo, le suala, haina ulo na akili, hayi ngudjo djeleza. Bese eka mndru ngwelewa ngena akili ngudjo elewa. Yaani, tsina udjuwa mimi nambe ukana haramu, au ka